Ауахәама иҩнаԥхоз ацәашьқәа еиуарҳәон урҭ ықәзыргылоз ауаа рхәыцрақәа. Анцәа дхазҵо ауаҩы аԥшьаҭыԥ ахь иԥхьоит есымша. Иара дамҵаныҳәоит аныхачаԥа, ҳазшаз илаԥш еснагь иҳацзааит ҳәа. Анцәа иҿаԥхьа агәабзиареи аманшәалареи дрыҳәоит. Убас Аҟәатәи ауахәамаҿы иԥшьоу даҽа ҳамҭак ацлеит, ҳџьынџьуаҩ Владимир Какоба ибзоурала. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа Италиа иҟан, анаҩс Испаниа ашҟа идәықәҵан, уажәы иҟоуп Аԥсынра. Я не знал дату, когда везти, чего, и вдруг, ну вот, ну, купил билет на 16 ноября, мощи приехали в Абхазию 16 ноября, как раз вот эти все происходившие события. И посмотрите, Господь управил, и Златоуст тоже решил, чтобы в Абхазии был мир, и как-то конфликт разрешился мирным путём. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсҭазаара далҵуеит аԥсуа дгьыл аҿы, анышәгьы дахьамадазар акәын, аха нас иԥсыбаҩ ықәганы иган, ҩаԥхьа иԥсыбаҩ хәҭа Аԥсныҟа иааган. Аҟәатәи ауахәамаҿы дарбанызаалак изҭаху ирылшоит рхы адырҵарц. Ламысла иааӡоу, ԥсуа динҵасла иааӡоу ауаа рхы цәыррымгар ауӡомызт. Убри аԥхьа инаргыланы Владимир Какоба иааира инапсаргәыҵа иқәҵан иааигаз Иоанн Златоуст имощь частица ҳәа иззырҳәо урыс бызшәала, аҵак ду амч ӷәӷәагьы шамаз ҳнарбеит, ҩымш, ахымш рааны иҭышәынтәалахеит, еилибакааит, наҟ-ааҟ пату еиқәҵаны еицәажәеит. Хаҭала Аҟәатәи аиашахаҵаратә уахәамаҿы ицқьоу аԥсыбаҩ хәҭақәа 10 инарзынаԥшуа иҟоуп, урҭ зегь рыгәҭаны иахьа аҭыԥ амоуп ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа. Уи аагара амш аҽны ауахәамаҿы аныҳәа мҩаԥыргон, иазгәарҭон архистратиг Михаили жәҩантәи амчқәа рныҳәеи, ажәлар рҿы Михайлов имш ҳәа иашьҭоуп. Абаԥа аԥсыцқьа ихьӡала Амина шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа иҳамоу, иахьа ҩныҳәа ҳамоуп. Иахьа ишыжәдыруа, абра Владимир иааигеит Иоанн Златоуст итәы имощақәа, жәытә ишыжәдыруаз, абра иара дынхон, дынҵуан, нас абра Анцәа иҿы иԥсы абас иоуишьҭит, аҵыхәтәантәи амш иԥсы анихыҵуаз иҳәеит, слава Богу за всё, иҳәеит. Убри аҟынтәи ҳаргьы Анцәа иахьа агәаԥхара аҳҳәоит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абас иахьатәи ныҳәа иалахәны, абас аџьабаа збаз абри абрахь, Аԥсныҟа игьежьит еиԥш. Убри иныҳәаԥхьыӡала ҳара Аԥсны иқәынхо зегьы агәабзиара ҳаманы, агәамч ҳаманы, аӡәны ҳҟаланы, аӡәи-аӡәи еиҳабыроу Анцәа иҟаиҵааит. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа Аҟәатәи ауахәама ҳамҭас аҭара иалахәын Амшын Еиқәатәи аказакцәа Аԥснытәи рыр. Дара Казантәи Анцәа иани иара убас ажәлар ракзаара амш аҳаҭыр азы Амшын Еиқәатәи аказакцәа Аԥснытәи рыр раԥшьгарала аҭыԥантәи ауахәама амаҵ азызуа ауаа иранашьан Гьаргь иџьара аҩбатәи аҩаӡара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. С праздником всех вас, братья и сестры. Спасибо, Господи, прославься.